Итогинен кундикрачилар бит хиги бужак узкай берине кероғойд бүгін бихиги кундикрачилар битигере хиқа усычоннар кураттарын кердерих бит. Ол курдог эскурсия бутын арьер атуча сыл анара эттүтүгер акалада түспит естественной наукалар факультеттара норолка билеринен квен. Заявку в руки бите. 1 декабря ахсаним ангагюкунгер тэйтэтогусистогуэнэ кэлла хабиэнна. Якут граждан проект интерритариальный директ. Он заявки гибнет Николай Никитьевич Румянцев, тен коллега Ванкетта Бирга. Бири срок бербиттере. Он ровно беги. Ахсенью хюльбет оскуни гербески хинора митер биппит. Эмек сал бега, где бы тендер барару турар дендер, он беги на бири хигер онгорок сухтакатья. Но лихинча, это гидлы Дети так хвака ветерую его ганнук, олран. Если гинам арбупет, он на ноги пупет, олкен на де того ганту ясилга ари атазмиарин чо алкай дамир бипет. Уже рабочая проега хагаланан тут ута хагалам мута. Он на Югослав тарбарати акари стен фирма. Омухриттен келенна тендер тендер кояннар. Очелоги тендер де ханга тул ханга тухтан. Конкурс Тутуларга конкурс билдереннер Югославия тэгэддер братья Кариш фирмалан бу объега тоуан алты хыл гадлы икки хылнен ихинан тутан битер бите. Это бихиге очаларга хэвечке союза хыллы бы кэмэте хыллы таволлу струй материал дэшуэ хуа атольнан. Это бу бидия бу этер гадлы бихиха бу барагай туту ханга технологиянан тутуллы бут. Болан биги бәбитегер даган интерьерине эте ол архитектура та бол бакка даганы конструкция та из инженерия та кайда оңлырын аны бәбит Белградына Италияны хәдән үреме пит кайда иде из труга конструкция та боларын онна тас көстүйдө материалы даганы бут көрдө хөтне аликобон ден аны ханга материал үскә бидете Германия онна бу түннүге ме Германиятан онна барта омухриттан кетбит материаллар. Плитка тия, семенера бигене было, тимирере. Он на бортом ухрит там келенде, бо то уган алтелга, то там битер биттере. Братья Кариста, он там было, бо биги проект, кутен, то уган икке лахом, бо полахот не был, уже отут цела было, бо проект. Хагалам мута. То уган икке лаха сайын конкурс был бута, национальная школа ген, архитектор, хакагерин архитектор дырехом ген. Очеларга министр образования, Игорь Николаевич Жирков, это кинетерегенден конкурс, он может быть, а конкурска беги якут граждан проект авторская коллектива кайбита. Он новала она бу ровно ягу ректора, ягу тухтара камник были о конкурсу были короче делал бухла о кай лахтар гарбири хайнген бихака бухали келен капсетига. Контракту херсен ол бири хигер эскиз болла эскиз тен олата габариты где кайдах тас махуана хигер зонирование там оглан тас көстүйтө оны кайдах болу ыктага город генпланыгар бу микрорайон генпланыгар кайда олор ыктага де онны бихи сылбы сорук бүттен негенен били былыргылы тутуу болла буде улусу периметринен оңогылды бүтете тоогар ПДП деңге проект детальной планировки 616 квартал кенигер олихин болла бихигете очологихин бир машина бие волкытытан арыйтай чутуруактаак тембит ары бихи хидде килдерин бербипи территориятына колбура үгүс территорията дворовое түяк албакка бу улусе түяк албакен олихин де билигин бу машина бага келен спокойно тохтур билигин да аны студенттерин да билигин машинаны хаделдар огол преподавателлери бол батан оно ити нехиле батан туралда билигин да көрдө хамай главное онна эки факультет үч факультет кийбите прикладная математика физиктер онна биологтор онна түгүнчө квадратный метр оранжерея бар бул уктак дейт. Ону эми батарея кайдары. А магнаги дебитнен бу оранжереяда яблоко курдук. Оңолду уктарда таас. Огына манди олихигер аны библиотека келдер биттер, столовой келдер биттер, Барсовская зал келдер биттер олих. Яблоко бут яблоко буттан. Тэян калбыт. Манан яблоко бул уктарды, манык таас. Айфон.
айфон. То есть специально тухтин это был место тигр перевязка один. Холовра перевязка была, да, архитектурный прием. Холовра улсад янг бартам аннык архитектур да не хембия хандерам аннык перспектива агур да хапа лукуру кюскюр. Оли хим была на бу беге ситуацию на котором ран бу талай кюль изгибен тутуха таупут талай кюль токуруютун. Оли хим текини хандерам аннык вонна отчаларга хамай туате бу я тас фасад ханга вескенерерине аннык вестамид тас фасаднан. Кинари нейтральны, онна буддук каллан ин көстөр болдун жемит, онна улусаманны хабардан турбап болла. Ари чептиги хогостук көхөндүн жемит тас облицовкала фасада. Туту технология то олдыкентен, ити Германиянан, Италиянан анжакай хайдыбыт дойдуте. Онна бияка бу таха калалар, особенно те оранжерея өттүгөр. Итинне стеклопакеттары аргон диен гаганан, бесцветный гаганан толур. Ол аргон диен та газ. Туаха стеклопакет камера тигер туахтан толорулдан турар. Онна вала ол теплопроводнага тымныйна харбат, итийни тымныйны күйске харбат олиген бәтечуе. Билген колубура бу хака хергер уже панорамный түндүгү оңороллар. Панорамный түндүгү оңороллар уже стеклопакеты хатыр болулар. Онна Россиядаган эти көрөгөн дейти, квартирный вопрос инген передачага стеклопакет заполненный аргоном неимден. Баллар. Отчалортан ити бар это уже технология. Олеген бу манна бу диага аммагнай тутулубута бу хака хэрэгэр. Он эти оранжевые тюр яблока тутук бухгала болохтага да дейдэнди. Оно того яблока бу того пирс. Оттон оранжевые дей биттергер битты хинча квадрата хайдах батара биттен бол бута. Онна оранжевые бихе хайдара ми ханганы толкуйдан көннеру бурдук. Оранжерея тас болуқтақ болды ғырая. Олеген маңнай жабылығы көрді көрді ұрғыдан іспеппет. Ол кеніне задание бұтығар, иті оранжерея кеніңгер ұлаққан спортзал бар. Ұлаққан залы, бұл хақағыр один из первых залы. Оған ағыстыған 36 метрді, оған өрдіге ағыс метрден таққа. Ұлаққан зал, барсовка зал бар, екі көбердіғ. Тренажерный зал бар, столовай бар, библиотека бар. Хендерка энта был вот ача. Али настаивай да, опять ведь он лежит тухтый, то не тебе бьет кратик. Ты ты кости уйдет не кулан кабуте. Он он туга. Чего то наинан, кем артехин чеки хигирих тахте не те. Ковра, бля калан это хотя отут тахин чеки квадрат керинга. Фильбе то гост тахин че хазарете, алто хисто хасту квадрат. Манна валлане шибу музей дах. Бұхигер этнографический музей бал, онда музей археологии, музей мамонта бар. Олгена мамонта, ол келін оңғалды бұттырар, олгена маман уже бұ объем, бұ кітіге тұрар объем, именно бұ музей дәргәду, итіндік тәрінтелерге берілек тағады, егуіне. Бұ ден тұқтыр болды, әхім бір оттан, бейхан сылгаден пока. Он тут тоже варар турар болла. Холовра бы технология бетон, ну он гулак бетон. Бетонный монолитный каркас ян. Билген это активно идут тутулар, олорар дияга тутуга билген лох бу монолитный жилье. Холовра эти ханга кварталар барта безбалочная каркасная система ян. Атрар. Анда идуга холовра эти атриум ян. Хамай хайды бит тух болла. Анда бихе бу атриум оңарар бутыгар. Тухтиенден келбейпі. Холовыра бігі күйімі түмні преподавателді, студенті, хасердерді бағай келем баран кейхе қойыққанлы хімбиретінне жарықтанар. Жарықтаны хаджар. Олы хімбаллағына таққан біле халғын ұларғар. Холовыра күйіңі бігін градусқа қараңа келер, қараңа төттірі барар. Олы хін анна расчетта мүтін туыра внутренне пространства бар болуқ тақты. Бұл жолты имбелиттер жеддер жеддері. Қарға қоқтар. Құлғыра тұрғысқыланы мұндық тария-тария бұрдықты. Бірген барды тілді көңілдендер. Онын оғылланы кейлер аңға құлғыра кабинетке көлін, қанды кабинетке көлбетігер. Таблица бұра әлі бар бұл ұқтар. Кейлдейті тиер жеддер.
Онтон салгы атырар сәргелеғ уапсай инитигері студионнар әтірәттергер анамыт памятникка кәләбет. Бұл беге студионнар бұт әтірәттері бұйыл беген бесылақ юбилей бітін білейстейбет. Онтон бұллағана бұл беге тұрар сквер бітігар, бұл памятник бұт. Сақастерінағы студионнарын әтірәттері беген сыларығар аналлақ, кітінші оң сәттіғалаққа тұтылғыда бұл серге. Кене бұллағана бұл алтыны егер кітінші оң сәттіғалаққа, сақастерігер бұл бүтін Россиядағы студионнар әтірәттерін слетугар, анан арылы бұта, онны оңғылы бұта. Бу памятник бүтігер бігеға үз студионер әтірәттерін байыстыра ойылынан тұралар. Бастықтан тұрар болуына бұл бігеға тұқ хайсыватын олады сельхоз бігеге әтірәттер бұд ССР ғанағыттан тұрар кене символы болар. Ортатығар тұрар болуына бұл күз байыз кене бағатайдар. Олады педагогическі әтірәттер бұд бігене кенелер ойылынан тұралар. Оны үсігінен болуына бігеға бұл біліңі бігі сағанағы студионер әтірәттерін бұл стрейтеріне қайыз қабыт байыға ойылынан тұрар болар. Бұл памятник бұлағана авторынан бұл бігі Хатугулу Лиңе Федеральный университет бұд инженерно-технический институт лабораториятын заведуші, именно бұл скульптурный ген аддақ лаборатория заведуші Афанасий Романов авторынан болар бұл бігі памятник бұдығар. Бұл бігі памятник бұдығар кетінші оңағы сыллаққа капсула времени ғулы бұда. Беген сылдан робыны кетінші алты оңағы сыллаққа кенярылықтақ. Бұл бүтін историята, бүтінні бұл сағанағы кем байыстара, барыда бәдірін, сұрықтарын ананық бұттара. Оның бігі ол кемге де бар болық бұттен кәтігіміт, онына әріні көйдер болық бұтте. Бұл сир мәнің аталылы батаға. Бұл студиомыт қоратын самай тәбір сүреға, самай сырғылақ сүре. Айунскай, онына бұл Кандаршвили ұлысалар ікі ардаларығар тұрар болар. Манна күннете студионнар әрі болбаққа, әдәр үтчеттар, күрің олар, күрджағастар бары кәлен чөйбайтық оларон сіңені нағылар. Онына чөйбай сүрге тұрар дейхан өт бейме бәйбді. Бігеға бұллағына бұл сквер бұтығар. Кетігінші 19-19 сылларға манна чөйбайтық бұл университет бұт студиондарын тұрәттерін штабы бұл пұскынойдара болатшы. Онтан бұл пандемия хылларығар, үрбе-үрбе бір хылға манна бұл 12 июня олата 5-12 күнігер манна бұллағына бұл сайыңы үлебет сағалыныдың, лейтен тұрдовой семестр сағалыныдың үйрілі ғалыда манна болбыда. Онна бәйбіт әме бұл арас тәрәхіндері ме манна қырағыз тәрәхіндері ме бәйбіт үйтатшуыд. Онна түн бәйбіт әме сөмірен үйтшуыд, шөй бағы сквер бүтігар. Бұл бұйылғы сылға бігенбе сылғағы үбілі бүтігар, саға серіні студиондарын тәрәттерін бігенбе сылғағар. Манан аң әме саңарды үлі бәға болықтақ. Онна әме бұл сайын ұстата, күхінге дері бұл саңардылан, барда өсі топсан береға ген бұл қайын жауыд. Бұл университет егінен қолыбыра бұл аспыт неделеға бігеға қамандырдарына, қамысардарына сқолара бұл неделе ұстата болан бітті. Сақа серен үрдінен ұллаға бұйыл сайын үкен артығынша студион үлелі тақсықтақ, қапарда арас қайысқаларынан. Қолабыра бұғатайдар бұт лағырдарға бараллар, тұқы қайысты бұт оғылыра сақа чай қомыялар, балыққа бараллар арас-арас региондарға. Онына бұғар ұтары үліға әме үлелі барықтақтар оғылыр бұт бұқытты қайысы өтін өттетігер. Онтан тұтулар бұт, тұту әтірәттір бұт оғылыра, кенелер бұйыл әме бұл сұхабыт сірен ұлыстарын, дәребілерін тұпсарыға үлелі барықтақтар, арас предприятияларға, арас бұл компанияларға ме тұту сұғат сұғаннақ үлелі барықтақтар. Боларын күрдік бұл пандемия кәнеттен үсі бігеға бұйыл жә тәптерудің бұл Сиресийская студенческая стройка Северден, Ленская районға, Нефтегазов, Чайнгинская месторождение деңе, әме бұл 600 кәрінге кегілің ұлған әме стройка болар тұрар. Алданға бұллаған әме мүзірген әлі стройка болар тұрар. Олген үліп қамдас бағаты болу тұрар, бұл тұтулар бұл тәтірәттерігер. Онтан бұллағана әсі бігеға медицинскі әтірәттер дендер балар. Кенелер бұл арас орты, онына күра медицинскі персонал өң өтін әме оңырықтақтар, бігі арас бұл балығалар бұдығар. Онына оны тағынан бігеға әсі сервисіне әтірәттер дендер балар. Кенелер бұллағана бұйыл бігеға
сахаригар у нас хавит сирн тегар олих тахтар сахаригар эмия арас компанияларга горничная официант бармен эни курдук арас үлелерге олих тахтар уна сахавит сирн тегар үксүтэ Краснодарский край Ялта Крым деки үлели барих тахтар эмия онук шүбай үлелер баллар уна тухпутун бунуты ага уна биеха бу Был сама терленерер трудовые отряды подростков тен. Алта беги подрост бу тох подросток олар бутун. Киллер була анан хайли лехтерин багараллар. Киллерге анан бу был үле терьери бутеми үле лехам хамни хичовит. Умна тон беги хаши байтик был үле лехтере демит сама сагалахым боло демит нха бу эрене күте хичовит. Ага, билигин була анан беги хабу кхмутустата Командир хамсар болохта оголор бутун үйрэх бағатын астылар, оголор нэмэ бу хомуйдулар, хорохтар үсуда хомуй хажаллар. Сайын шуй байдык баран үлэлэри, студионур хылларын кэрэ кэмлэрэн атарары дэйвэ күрдік кулагади. Билигин кэмгэ бу пандемия кэнтэн дже бары студионур үйрэхтэрэгэр тақсан, хаян, арасили кэрэйэрэ мэ хамнаны бэгал болу хажаллар. Атана билигин даны биге тереттер битигер күсүтө туту терекке болаттары. Ата билиги уяга кыргыттар бут бары уяга кыхтактар, кыргыттар бут абактар. Ата оларын өсө хим бир болаттар бут надалар ден атех бара. Атана хим бир комуй болаттар тереттерге. Орен багалар жондор келен биха сурттар ихтар да буна үлели бар ихтар тапталды сендерге. Күсүтүгөр кыс сөтүтө Тоту этерәтигәр барарыгар ыргатта хаус булар. Онда күсәтә һәм бер терелтәләр, барда улаттары күрделәр күстәх үле буллага ди. Олһин һәм бер агаяк кыз биле бастан ута арыйда эрдәк, һын, сас, чүйдүк көхтәхтик киттан хаян үле респект кыргыттар күсәтә баллар. Билеген бу тоту этерәт түтүгәр. Онтан ты хайст ватыгар илан кордаха бу балыкка колобра кыз волден рахсыдыгар. Чә билеменнек аңар-аңарга ин курдык булар. Олһин һин Месте барды хаһып кыргыттарга, ондан холовра багатый дарга, сервис дарга, медицинский дарга, ондан улхан кыс ул дем хачага хо. Үлелире баралар дигәнләр һәм оларын бехә манык үлевит ике генә рәхсәр. Ну чылы тәхә производственная деятельность, на комиссарская деятельность дим булар. Ул аны холовра производственная тетигәр бехә тох бар бу үлевит дәһәнәле лехтәх бит барда онда кирер булар, онда комиссарская деятельность дим булана бу камхар именно бу должностьтах ки петнегер дип күрдек булар булды. Кине арас тәрәхнере оглары гәртәрер. Холобра простой урхуй даганы хартыска даганы конкурстан хаглан арас бу киндер бәдерин тургутан көрер спорт да түтүгөр болун арас творческий да түтүгөр болун конкурс бегота болар. Онда бу холобра әлбәттә тәрәттердәх трудовой проекттар күрдек болар булады. Аны хастаган әлбәттә рәт кирер, олар быстырыга рәме арас әлбәттә рәһен конкурс бегота болар. Ол һәм сәйндәрен шөбәйт болар тарандар сыллата. То хабардыгар сына хамна сен йөрдү турар күрдек булады, сыны түтүнән диген. Аны булдыгана сына түтүгөр йөрдүгәр беха бу күсте хәме үле бара турар. Олар бит хамнастар әме йөрдү турар күрдек кына. Холобра бахатайдар бит хамнастара үрдәте туту этерәтигәр үрдүгәр әме үле бәгәтә бара турар. Ну үксүтүгәр биле тохтан тотулыкта канлык сергә үле ди барар гиттан. Холобра хорак сергә биле условияларыгар үрдүк оларын тугара атын болон сөп хорохо арида кыра ола бетер тугара би бар болон һәп инде күрдек. Ол һин тәһим бар тер тең тегенен баран һәр. Онтона салгы кимда умнуллубат тохта умнуллубат ден санаанан салайттаран аустучоннар кораттарын кабуллар каба ортотугар улу кыйыным честир скверига рюкутынсеп. Он бес аллаққа хатты ғымы хаттыс күдігер улу кыйы хатты он хылын көрсі арылыбыта. Бұл аналана, әті памет, әді өйді бінді болана тоқтен. Бу Якутс отчетағы Сахапедагогический институттан ағады үйді әлетігер әңірілді өт аттарын үйтетер. Әндіне бігі көріпет, әйтеніне көріп қағып, үс сүз ағуын үс аат құрылды өт. Әті барта ұстудуаннар, онына үләйттер, оны күтті преподавателдер. Вот. Әті өйді бінді болана Тур бұда уже намного оттягивало, а на бой дневника к
кайы күнін ақсын, мұнна олақан тәләхінер болалдар. Олы бұл ағадой дүхәлетігер анаммыт тәләхінер әлбақта болалдар. Холобур возложение цветов болар, үйемейін әттіс ақсыз күнділігер, үйемейін алтыс күнділігер мұнна акция білі свеча памяти университет бұтығынен болар. Оны әттіс күвер, мен әнеқ бар туақ деққа әп, Судгардок бұт тәбәл сөйлағар тұрат деққа нады. Бұмантан, бұл сквертан күфәң ғадылы, бұл ғағдылы тәйттен ғоғыз, тұға дистанцията деққа. Аға, онына бұл мұнна студенет білген өтіл күндері ұлыққа өнна көрсәлер, жүйбәді қоралылар, ағаттырын, ұрық студенет білдірілген ағаттырын ағалдар деген. Онына сөзі әрділден кел біт, тұна қал біт бітәрәнер ағаттыры Мемориальный архитектура Улахана Джабиллях, Улахана Барта, Булхалабур, Тавлякхаб. Кайган Аллах, Айдабиниптер, Уксе, Унах Сталлах, Сталла Турбалахаб. Это Атарлинь Айтидер. Кихибол Гомтутун Таддар, он не ханех политик, Кихибол Гомтутун Таддан, он не Улука и Айдабилю Дякха. Өйтөбілі үйететер қалдарыр. Бүдімбе сылғадылы бұл әппетім күрдік үйсіз ағуын үйс кейі фронғын үрілді бұда. Үксетін үләхеттер, онына ұсты жоннар. Оны ол күйіні ұғынсы бұд жоннар. Аттарын үйтетәлі бұд, үйтетәлі бұл өйтөбілінік қалдар бұд, өйтөбілінік тұрар. Осынан университеттері бол баққа Саха сөйлеп арада Улахан қалады келдерді, оны бұл тоқ дек қағып. Университет тұхынандар болдыққа, бұл университет бұтығынан профсоюзын организация өлдерді, бұл ПОСУФУ. Отчатағы профсоюзын өлді Саха педагогический институтын профсоюзын организация тәрмия көміліс бүт. Фронға таңағынан, ағынан деу күрдік, ағынан таңағынан қатсиян деу күрдік. Обсайынан, менің әқпар ұлу күйіні біхеге ғалеті тұқпытын нада, оның күрдік өйдөбіліктәлі оғылары бұл. Суд ғырады кейгер ұскола бар, сұнстен, ұскола ғылары. Құлары бұл обсайға балдар, белі тәскілі, оның әтік фәңгі өлін әлдар, ұлқан қыластар. Олары мұнна қалттан кәпсән, көрдерін, бағар хұрақтарай Тоғы дәдіқі бұл, үнінің әқпір білген күйі күйіне тұға өйдөбілі тұғы бірағыны күрдік. Әлі үнінің әқпір үнбір әті тұғы ұлақан тірлейде бұл әдеті ұлғы әлі. Оны тұғынан ұмның ұқпытын нәді. Оны әді күйінің ұғын сұбыт жанлары Олақ күн бүгінгер дерек, күн ақсын, күйі күнігер өрі бол баққа, бұл әлі даталарынан әрі бол баққа, күн ақсын, көмілігін, үлден, білісен, бетерәнер бет ағая қалып біттір. Қолы бірі мен басты үкірс көмілінер дықпетіне бетерән бағда олар өтші, білген ағая қалып біттір, онында үксәйті ғуже доқтар, сәлі ұғылыры Бәтәләнер ұлақсын атчан еңілдер білден тұрыр. Оны олырғы мен көмі бар болуынан әді жәнді бұн.